Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. How about him? Nanga uyu bwanji uyu? Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 18 May chaka cha 2024. Ndi loweruka la Mulungu wotsiriza wa Pasaka. Chifukwa mawa tikachita chaka cha Pentecost tilowa mu nyengo yachiwiri ya Pasaka. Ndipo mawu athu a tsiku la lero afuna tikumbutse kuti aliyense mwa ife adayitanidwa mwa njira yapadera. Titha kumagona nyumba imodzi, titha kumadya zofanana, titha kumavala zofanana, titha kubadwa mapasa ajamati identical twins, titha kupangira china chilichonse pamodzi, koma aliyense Mulungu adayika utumiki mwa yekha. Aliyense mwa iye Mulungu adayika utumiki osiyana ndi nzake. Izi tiziona mmawa mu Uthenga Wabwino, nkhani ya utumiki wa Yohane komanso utumiki wa Petro. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu wa 28 ndi 16 kulekeza 20 kudzawerenganso 30 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Anora Muhango a St. Pius Choir kuchokera ku St. Pius 10 Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 11. Anthu olungama adzaona nkhope yachauta. Kuona nkhope yachauta ndiye kulandira chimwemwe, ndiye kulandira zisangalatso zosatha. Kuona nkhope yachauta ndiye kukhala munthu amtendere. Pamene tiyesetsa kuyera mtima ndithudi everyday pasipo mpano tiziona nkhope yachauta. Mawu athu a mu Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 21 ndi 20 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Paulo adakhala pomwepo ku Roma. Iye ankalalikira za ufumu wakumwamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Apostoli. Pamene tidalowa mu mzinda wa Roma, Paulo adaloledwa kukhala kwa yekha ndi msilikali womulonda. Patapita masiku atatu, Paulo adasonkhanitsa atsogoleri a Ayuda akomweko. Atasonkhana, iye adawawuza kuti, abale anga, ine ndili kuno ngati mkaidi wochokera ku Yerusalemu. Ngakhale sindidalakwire mtundu wathu, kapena miyambo ya makolo athu, komabe ndidaperekedwa kwa Aroma. Iwo atandifunsa, adafuna kundimasula, chifukwa sadapeze mlandu woyenera kundipha. Koma pamene Ayuda adakana, ndidakakamizidwa kupempha kuti mlandu wangawo ndizagwade kwa mfumu ya ku Roma kuno. Sikuti ndinali ndi kanthu koneneza mtundu wanga ayi. Nkuona ndidakuyitanani ndilankhule nanu. Pakuti ndidamangidwa ndi unyolo uwu chifukwa chokhulupirira chinthu chimene Aisraeli akuyembekezera. Tsono Paulo adakhala kumeneko zaka ziwiri zathunthu nyumba yobwereka. Ndipo ankawalandira bwino lomwe onse obwera kudzawaona. Ankalalika za ufumu wa Mulungu. Ndipo kumaphunzitsa za Mbuye Yesu Khristu poyera, popanda wina aliyense womuletsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu.
Anthu olungama adzaona nkhope yake, adzaona nkhope yake. Anthu olungama adzaona nkhope yake, adzaona nkhope yake. Koma chauta ali mnyumba yake yoyewa, chauta mpando wake wa ufumu ule kumwamba. Maso ake amapenya anthu onse, ndi kuwayesa. Anthu olungama adzaona nkhope yake, adzaona nkhope yake. Chauta amayesa anthu olungama na makondwewa nawo. Mtima wake umadana ndi anthu oyipa okonda za chiwawa. Paja chauta ndi wolungama amakonda ntchito zolungama. Ndipo anthu olungama adzaona nkhope yake. Anthu olungama adzaona nkhope yake, adzaona nkhope yake. Anthu olungama adzaona nkhope yake, adzaona nkhope yake. Ambuye akhale nanu. Mawa muthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Petro adachewuka naona ophunzira uja amene Yesu ankakonda kwambiri ali kuwatsatira. Ndiye ophunzira yemwe uja amene adatsamira pachifuwa cha Yesu pa phwando namfunsa kuti, Ambuye, amene adzakuperekeni kwa adani ndani? Pamene Petro adamuona iyeyo adamfunsa kuti, Ambuye, uyu bwanji? Yesu adamuwuza kuti, ngati ndikufuna kuti akhalebe mpaka ndidzabwerenso, kodi iwe uli nazo kanthu? Iweyo unditsate. Tsono mbiri idamveka pakati pa abale kuti ophunzira anzawoyo sadzafa. Komatu Yesu sadamuwuze kuti sadzafayi, koma adati, ngati ndikufuna kuti iye akhalebe mpaka ndidzabwerenso, kodi iwe uli nazo kanthu? Ameneyo ndiye ophunzira uja amene akuchitira umboni zimene zidachitikazo, ndipo ndiye adazilemba. Tikudziwa ndithu kuti umboni wakewo ngoona. Koma palinso zambiri zimene Yesu ankachita. Zikadalembedwa zonsezo ndiganiza kuti pa dziko lonse lapansi sipakadaoneka malo okwanira mabuku olembedwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Ndi mawu a tsiku la lero pali mfundo zitatu zimene ndimafuna tilingalire mozama. Nanga uyu bwanji? Choyambirira nchonena kuti mmoyo muno Mulungu aliyense adamulengera ntchito yake. Never ever compete against your friend, compete against your neighbor, compete against whosoever is closer to you. Titha kukhala ngati tikuchita zinthu zofanana, koma aliyense ali ndi unique path ya moyo wake. N'chifukwa chake tikuyenera tizipanga focus zimene Mulungu adandipatsa. I should polish zimene Mulungu adandipatsa. Nditha kulowa unsembe limodzi ndi anzanga, ndidalowa unsembe ndi anzanga, tikutumikira inde tonse dzina la Ambuye, pachatu amapereka mphatso yakuti koma tikutumikira mwa njira zosiyana-siyana. This principle should apply to every sphere of life. Tilipo anthu ena tili pa mpikisano ndi anthu amene sitikuwadziwa. We are competing for nothing. Uyu akagula phone nanenso ndigule phone, akagula galimoto ndigule, akalima soya nanenso ndilime. Live your life, polish your talents, serve the Lord, live happily. Chimene tikuchiona ndi chani mmawa yamba.
Petro dzulo tinamaliza pamene Ambuye anamuwuza kuti iwe unditsate. Akambirana zonse zija Petro mudapanga zombwambwana, Petro chabwino zonse zatha, dyetsana nkhosa anga, samala nkhosa zanga, zonse zatha, Ambuye amukonda amuyikaso mfoti. Ayamba ulendo, Petro tsopano akuchewuka, akuona kuti iye wafikapo, Ambuye amvomereza, Ambuye amkhululukira, zake zaenda. Achinyamata ena amati mwasambira sopo, mwasambira omo, mwasambira bumu, kama mwasambira chani, zake zaenda. Tsopano akuyang'ana kuti pasapezekenso wina omutsatira Ambuye. That's the tragedy of our life. Timafuna kuti zathu zikaenda, Ambuye akatidalitsa, asadalitsenso awo. Inu mwakakuchiritsana awo asachire. Don't wish others will. Awagula galimoto, pray hard kuti na awonso agule. Osati nokha mufuna zonse zikuyendereni. Ndimakamba chitsanzo zakumphakati kumene. Akakula enerezani anthu kuti muli pa udindowo. Just work pa udindowo, mukutumikira anzanu. Koma timafuna ena tikhale ma udindo onse. Tokha tikhala acheya, tokha tikhala owerenga, tokha tikhala oyimbitsa kwaya, tokha tikhala okalandira abambo, tokha tikhala owerenga zambale, tokha tikawerenge mawu oyamba. It's all about sharing, it's all about knowing your role, it's all about being satisfied and polishing what the Lord has given you. Chachiwiri nchonena kuti ambiri moyo sukuyenda, monga ndanenera timatekeseka ndi kuti awa bwanja. Ndidanena last year ndibwerezanso. Ambiri mabanja ali pansi, ambiri utumiki uli pansi, chifukwa chonena kuti nanga awa bwanja. Nditi mafuna mmalo monena kuti ndipange work on my things, ndimayamba moyo wa mpikisano. Sichoncho ayi. Ndigwa mavuto, ndivulala, aliyense ali ndi destination yake. Petro anafera ku Roma, anachita mbali yake pokhala mtsogoleri wa apostoli aja. Yohane ndi uyakutiuza yekha kuti ndi amene adalemba mthenga wabwino, mthenga wa Yohane. Adagwiritsa ntchito luso lake, adagwiritsa ntchito mphatso zake, adagwiritsa ntchito mphamvu zake, nkunkonda Ambuye, nkuntumikira nazo. Ndipo akuulula kuti ndiye amene adalemba mthenga wa Ambuye. Nanga uyu bwanji? Tilipo ena timaweruza anzathu molakwika. Awa adaloweranjo sembe, awa adaloweranjo bishop, awa adakwatiranji ndi awo, awa adapatsiranji udindowo. Basi kukhala ndi nkhwidze na mati nkhwinya chifukwa cha moyo wa ena amene zikuyendera, amene azitheka bwanji pamenepa, azitheka bwanji. Ambuye, live your life. Don't compete with others. Tibwerekereso mawu abambo kimwaja. In the church, we don't compete. We only compliment. Uyu akapangako A, uyu apangeko C. Tilipo tu mmagulu auzimu kumene. Ena timakwiya kuti nchifukwa chani iwo aja analalikira pa tiyankhule na Ambuye, nchifukwa chani iwo aja analalikira pa Word Made Flesh, nchifukwa chani iwo aja amankhula pa Radio Maria, nchifukwa chani iwo aja anakankhula pa radio chakuti. Palibe chifukwa choti tichitire mpikisano. Tikumbukire fanizo lija la anthu opita kumunda nthawi yosiyana. Ena adapita 9 koloko, 12 koloko, 3 koloko, 5 koloko. Kumapeto kwa zonse onse adalandira dinari imodzi. Kaya muli ndi maudindo ochuluka motani, kaya Mulungu adakudalitsani ndi chuma chotani, kaya Mulungu adakupatsani mphatso zotani, tonsetu we are striving for dinari imodzi, chipulumutso basi. Zilibe zoti awa adabwera mu mpingo dzana, awa adabwera mu mpingo 12 years, awa mwakuti aliyense akagwira ntchito yake yobwino, Ambuye adzampatsa malipiro omuyenerera. Tipemphererane wina ndi nzake, choyamba tisiye nkhawa ndi nkhwidzi ndi madalitso amene Mulungu adapatsa ena. Chachiwiri, tithandizane kuti aliyense aziyang'ana mphatso zake nkuzipititsa patsogolo. Koma choposaposa ndisiye kutekeseka ndi zimene ena akupanga. Mulungu sakandiweruza chifukwa chonena kuti ndimapemphera ndi awa, ndimayenda ndi awa. Mulungu akandiweruza kuti iweyo utamva mthenga wabwino udachitapo chani. Tipemphererane wina ndi nzake kuti nsanje nthenda zitachoka pakati pathu. Dzina ndi chikondi cha Mulungu ndi zimene zilamulire moyo wathu. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.